Nu, ŝajne ekzistas serĉlibro nomata 1000 nigrahumuraj ŝercoj, kiuj putrigos vian animon. Kaj mi volis scii, ĉu iu ĉi tie iam aŭdis pri tio, ĉar mi vere volas preni enmane kopion. Mi estas nigrahumuremulo tiom longe kiom mi memoras. Neniu temo estas limigita. Terorismo, sklaveco, mortaj beboj, iu ajn. Ne gravas por mi ĉu aferoj estas ofendaj. Kondiĉe ke tio estas bona ŝerco, mi estas preta por tio. Do, kiam mi aŭdis pri 1000 nigraj ŝercoj, mi sciis ke mi volas legi ĝin. La problemo estas ke ĝi ŝajnas ekzisti nenie. Mi serĉis dum horoj interrete. Mi serĉis ĉe libraj retejoj, traserĉis lokajn librovendejojn kaj bibliotekojn. Cetere en mia serĉado mi eksciis ke bibliotekoj ankoraŭ ekzistas. Kaj kontaktis kelkajn el la plej grandaj librovendejoj de la lando, kaj petis ilin ne esplori iliajn stokojn. Nenio. Ne estis indico ke ĉi libro estis iam skribita. Krom forumo. Ĝi estas unu kiun mi frekventas iam delonge, sed mi neniam faris afiŝon. Ĝi estas festado de nigraj ŝercoj kaj kruda humuro. Estas kie mi legis kelkajn el la plej bonaj materialoj kiuj mi iam vidis, kaj ankaŭ kelkajn el la plej teruraj. Ĝi nomiĝas Seksperforto kaj vortludo.org. Dum mi estis retumanta ĝin antaŭ kelkaj semajnoj, mi trafis ĉi tiun malnovan fadenon, kiu estas la sola mencio de 1000 nigrahumuraj ŝercoj, kiu mi povis trovi ie ajn. Mi pensis provi rezumi ĝin por vi, sed mi povas ankaŭ simple kopialglui la tutan fadenon. Ĝi ne estas tre longa. Espereble iu ĉi tie povas doni al mi kelkajn indikojn. Kiu scias, vi eble eĉ rekonos uzantnomon aŭ du. Jen la fadeno. Fogo 1988 diras. Mi trovis libron hodiaŭ ĉe uzitlibro vendejo, ĉe la fundo de mia strato. Ĝi kaptis mian atenton pro la titolo, kaj tuj mi multe pensis pri vi ĉiuj. Ĝi estas ŝerclibro, kun malplena frontkovrilo kaj titolo relielfornamita, arĝente nigra presaĵo laŭ la spino. Ĝi nomiĝas 1000 nigrahumuraj ŝercoj, kiuj putrigos vian animon. Mi legis kelkajn paĝojn nun. Ili ne estas tio, kiun oni nomus ŝerco. Ili estas pli kiel deklaroj aŭ kvazaŭ. Bone, mi tajpos kelkajn kaj montros kion mi volas diri. La ŝerco nombro 1 estas: viro venas al sia kuracisto. Helpu min! Li krias. Miaj pulmoj brulas. Li falas teren kaj komencas tusi sangon sur la novajn ŝuojn de la kuracisto. La kuracisto kraŝas sur lin kaj ridas. Jen ĉio. Ĉi tio estas la unua ŝerco de la libro. Mi legis ĝin 10 foje, penante trovi kio mi maltrafis. Ĉu estis vortludo kiu mi ne rimarkis aŭ io simila. Sed vere ŝajnas esti ĝuste tio. Kaj ili ĉiuj estas tia. La ŝerco 12 estas: maljunulino sidas sur trankvila plaĝo. Ŝi vidas aron da birdoj preterpasi. Ŝi ploras, ĉar ŝi scias ke ŝi mortos sola. Kia ŝerco estas ĉi tio? La ŝercoj ŝajnas krei nenion, krom priskribi terurajn aferojn okazantajn al hazardaj homoj. La ŝerco 17 ekzemple estas nur bebo mortas en agonio. Fidu, mi devas konfesi ke mi vere ridis pri kelkaj el ili. Ne ĉar ili estas amuzaj, sed nur pro la aŭdaco de iu aldonanta ĉi tion kiel ŝerclibron. Sed mi pensis ke mi vere ĝuas tralegi ĝin. Kelkaj dekoj da ŝercoj samtempe, dum mi estas en la buso aŭ simile. Ĉu iu ĉi tie havas kopion de ĉi tiu libro? Ĉu estas io kiun mi maltrafas? Zombia Jesuo diras: Hulo, mi tre ridis. Mi neniam aŭdis pri ĝi, sed ĝi sonas kiel mensfekado. Mi devas akiri kopion. Judoj en la forno diras: pli bonaj ol la ŝercaĵoj kiujn vi afiŝas ĉe sulino. Ne diru al panjo, diras: Judoj en la forno, vi jam antaŭe estis avertita. Kontribuu al la diskuto, aŭ tute ne afiŝu.
Fogo unu nau ok. Mi vere interessidis vidi cition affiŝita. Mia fratino havis kopion de ĉi libro. Ni kutimis legi ĝin kune, poste kiam panjo kaj paĉjo enlitiĝis. Ni estis junaj. Probable jen kio igis min ŝati ĉi tutan malsanan fekon, pensata pri tio. Ĉiuokaze, mi vidos ĉu mi povas trovi ĝin ie. Cetere, ĉu vi daŭre legas? Havas plej ŝataton? Fogo unu naŭ ok diras. Ne povas imagi infano leganta tiajn aĵojn. Kelkaj el ili estas intensaj. Ĉu vi memoras tion pri la kato? Mi pensas ke ĝi estas la nombro 30 io. Estas nur priskribo tre detala de ĝi murdata. Miaj plej ŝatataj verŝajne estas tiuj kiuj estas malpli teruraj kaj pli bizaraj. Ili iom lasas vin konsternita dum momento, scivolante kiel iu pensis pri presi tion. Kiel la ŝerco 143. Riĉa viro kaj malriĉa viro staras sur la supro de monto. La malriĉa viro diras al la riĉa: ni nur havas sufiĉe da manĝaĵo por preni unu el ni malsupren sur la monton. La riĉa viro diras: vi devas preni kaj foriri. La malriĉa viro ĝoje krias pro dankemo kaj promesas fari sanktejon pro la riĉulo, kiam li alvenos hejmen. Kiam la malriĉa viro estas en la mezo de la monto, li estas atakita de sovaĝaj lupoj kaj mortigita. La riĉa viro estas inter ili. Li festas. Mi ĵus ricevis tiun vere amuzan mensan bildon de la monopolo viro, kovrita per luppelto, trankvile tranĉante homan brakon per tranĉilo kaj forko. Ne diru al panjo, diras. Mi parte memoras tion. Mi pensas ke ĝi finiĝas per io kiel: la riĉa viro rigardis de malproksime, ĝis li malsate mortis. Anonima uzanto diras: mi ŝatas la nombron 399. Monaĥino estas eksperfortata. Ŝi krias kaj krias, sed tio ne ĉesas. Ŝi sangas sur siaj roboj kaj mortas. Ŝia dio estas mensogo. Judoj en la forno diras: feke kaptita. Zombia Jesuo diras: ĉu ŝia dio estas mensogo? Hej, mi ofendiĝis de tio. Ne diru al panjo, diras: mi finfine trovis malnovan kopion de la libro. Ĝi estas iom polva kaj certe iam estis en pli bona formo, sed ĝi estas esence la sama. Mi trovis la ŝercon kiu mi memoris pli frue. Ĝi estas la nombro 679. Hundo tre amis sian posedantinon. Iun tagon ŝi metis manĝaĵon antaŭ la hundo. La hundo tre multe volis la manĝaĵon, sed la posedantino ne lasis ĝin manĝi. La sekvan tagon ŝi aldonis pli da manĝaĵo. La hundo estis tre malsata, sed la posedantino ne lasis ĝin manĝi. La sekvan tagon ŝi aldonis eĉ pli da manĝaĵo. La hundo havis teruran doloron, sed la posedantino ne lasis ĝin manĝi. La hundo rigardis la manĝaĵon. La hundo flaris la manĝaĵon. La hundo sidis apud la manĝaĵo, ĝis ĝi mortis pro malsato. La hundo tre amis sian posedantinon. Pika Peĉo 101 diras: kompatinda hundeto. Mi ŝatas tiajn ŝercojn. Bezonis iom da tempo, sed mi trovis mian kopion. Sed ĝi estas tre bona. Mi tamen ne ŝatas tiujn kun bestoj. Fogo unu naŭ ok diras: mi pensas ke ĝi fariĝas pli amuza, ju pli oni legas. Vi trapasas baron, ĉu vi komprenas? Vi iom memoras ke neniu vere vundiĝas. Ĉu tio iom lasas vin ridi? Ĉu tio havas sencon laŭ vi? Anonima uzanto diras: fakte mi pensas ke estas inverse, ĉu vi scias? Via baro estas tio kio malhelpas vin vere amuziĝi. La vera amuziĝo venas post kiam vi finlegis, kiam vi ne plu bezonas la libron. Fogo unu naŭ ok diras: kion vi volas diri? Pika Peĉo 101 diras: mi tro ridis pro la ŝerco 582. Infano estas petita enlitiĝi. Ĝi petas pli da tempo. Ĝiaj gepatroj forŝiras ĝian haŭton. Fogo unu naŭ ok diras: tio estas tre stranga.
Mi jus legis la scherson nombro 852, de estas quasi tordita spegulo de tiu. Infano staras ce la piedo de la lito de la gepatroi. La infano sangas. Gia hauto estis deŝirita. La gepatroi plores. Bonvolu ne veni al lito. La infano nur ridetas. Ĝi ĉiam venas al lito. Tio ne povas esti koincido, ĉu? Ĉu estas ia rakonta logiko en ĉi tiu libro? Zombia Jesuo diras. Kaj se ni estas la rakonto? Mia menso explodis nun. Ne diru al panjo, diras. Ne bona rakontemaniero. La plimuto ne legas la ŝerco en ordo. Krom se ĝi estas ĉiu spirito estas unika afero. Kun ĉiu leganto ricevanta malsaman rakonton, bazitan sur la ordo en kiu tiu legas la ŝercojn. Mi tamen vere ne kaptis ĉi etoson. Mi pensas ke vi devus simple iri kaj veni laŭplaĉe, ĉu komprene? Estas pli dependige tiel. Picapeĉo 101 diras. Nu, mi tre ŝatis tion. Estas tre amuze. Fariĝas pli amuza dum vi legas. Fogo 1988 diras. Mi certe konsentas kun tio. Kvankam mi legis la lastan ŝercon hodiaŭ. Ĉu iu el vi legis ĉi tion? Ĝi ne estas kiun mi atendis. Estas iom strange. Judoj en la forno diras. Tro nigre por vi? Foriru la forumon, feino. Ne diru al panjo diras. Ne, kiel mi diris supre, mi ne legas ŝerclibrojn tute. Mi pensas ke mi foliumis ĝin iam, sed ĝi ŝajnis tre longa kaj ke ripetiĝis multe. Ĉu ĝi estis bone aŭ malbone strange? Fogo 1988 diras. Mi ne certas. Mi legis kelkajn fojojn nun. Estas tre strange. Mi provos kopii. Mi preterpasos la mezan parton. Vi komprenos kial. Sed mi pensas ke vi devas legi vian propran kopion por akiri la plenan efikon. Ŝerco 1000. Iam estis ŝerclibro. Homoj legis la libron. Ili legis ŝercojn pri morto, seksperforto kaj sufero. Kaj ili ridis. Ili ridis, kaj ridis, kaj ridis, kaj ridis, kaj ridis, kaj ridis. Ĝi daŭras tiel dum kelkaj paĝoj. Mi preterpasos al la fina parto. Homoj ridis multe, dum longa tempo. Ili ridis ĝis doloris. Poste, ili ĉesis ridi. La ŝercoj de la libro ne sufiĉis. Ili bezonis pli ol la libron. Ili bezonis novajn ŝercojn. Ili bezonis realajn ŝercojn. Ili faris siajn proprajn ŝercojn. Kaj tiam ili ridis. Ili ridis, kaj ridis, kaj ridis. Ĝi finiĝas tie. Estas kelkaj paĝoj poste, sed neniu teksto. Mi pensas ke estas iom amuze. Iasence estas kvazaŭ kontraŭhumuro, ĉu? Ne diru al panjo, diras. Jes, mi pensas tiel. Mi ĉiam scivolis por kio estas tiuj malplenaj paĝoj fine de la libro. Ĉu ili atendas ke vi aldonu viajn proprajn ŝercojn aŭ ion simile? Picapeĉo 101 diras. Tio io timigis min komence, sed post kiam mi legis la libron, tio estas tre amuza. Kvazaŭ mi pli komprenas legante sur la paĝo. Ĉu sencas? Mi daŭre reiras kaj legas ĝin ree. Tielo ke ĉi estas mia plej ŝatata ŝerco ĝis nun. Mi legas ĝin antaŭ enlitiĝo ĉiunokte. Fogo 1988 diras. Mi sentas tute same. Mi ne plu legas iun el la aliaj ŝercoj. La lasta estas senkompare la plej bona. Ĝi vere kreskas en vi. Picapeĉo 101 diras. Mi bruligos la okulojn de mia kato ĉi-vespere. Zombia Jesuo diras. Kio la fek? Ne diru al panjo, diras. Peĉo, kun la risko esti akuzita esti la respondeca plenkreskulo de la ĉambro, ne faru tion. Fogo 1988 diras. Registru tion. Mi volas spekti. Ne diru al panjo, diras. Fogo 1988. Ne kuraĝigu. Vi estas pli bona ol tio, ulo. Judoj en la forno diras. Kio malĝustas, panja bubo? Ĉu vi tristas, ĉar via koramiketo devas suĉi la kacon de Picapeĉo?
Ne diru al panio, dires. Compreneble ne. Mi nur ne trovas real vivan best crueletson amusa. Pi capecio 101, dires. Haha, do divenu. Pi capecio 101. Afisho forigita. Zombia Jesuo, dires. Ulo, ĉu tio estas reala? Kio la fek malĝustas ĉe vi? Judoj en la forno, dires. Mi ne ŝatas katojn, sed tio ne amuzas. Ne diru al panjo, dires. Raportita. Fogo 1988, dires. Mia vico. Fogo 1988. Afisho forigita. Zombia Jesuo, dires. Ok, tio estas malsano, serioze. Iu sciigu administranto al ĉi tie. Fogo 1988, dires. Kio malĝustas? Mi nur volas, ke vi ridu. Kaj tiam vi pluridas, kaj pluridas, kaj pluridas. Fadeno ŝlosita. Kaj jen ĉio. Ĉi tio estas la tuta fadeno. Laŭ mia scio, tio estas la sola retejo kiu mencias la libron. Ne, mi ne scias kio estis la forigitaj afiŝoj. Ili estis jam forigitaj antaŭ mi alvenis tien. Mi povas imagi, sed mi preferas kredi ke ili ne estis tio kion mi pensas. Ĉiuokaze, pri la supraj uzantoj, Fogo 1988 kaj Picapeĉo 101, ŝajne ili ne plu afiŝis ie ajn post tio. Mi certas ke ambaŭ estis malpermesataj. La sama afero kun judoj en la forno, sed li daŭre afiŝis post tio. Nenio pri la libro, nur troloj. Ne diru al panjo estis aktiva dum longa tempo antaŭ kelkaj monatoj, sed li respondis nenion el miaj privataj mesaĝoj. Ankaŭ neniu el aliaj respondis. Tio estis malnova fadeno. Ili verŝajne ne plu uzas la forumon. Ĉiuokaze, ĉi tio estas laŭvorte ĉio, kio mi scias pri 1000 nigrahumuraj ŝercoj, kiuj putrigos vian animon. Bonvolu, serioze, bonvolu diri al mi ke unu el vi konas ŝi libron. Mi bezonas legi ĝin. Redakto. Nu, post ĉi tiu afiŝo, la originala fadeno estis forigita. Mi ne certas ĉu tio estis koincido, sed estas stranga sammomentaĵo. Redakto 2. Vi ne kredos ĉi tion! La libro estas reala. Iu sendis al mi kopion. Mi ne scias kiu, sed dankon. Mi tralegas kelkajn ili. Ĝi estas ĝuste kiel priskribite supre. Strangas, sed estas bonege scii ke ĝi ekzistas. Mi iam devas esti leginta 100 paĝojn aŭ pli. Ĝi efektive fariĝas pli amuza ju pli vi legas. Post kiam mi finos, mi diros al vi miajn plej ŝatatajn. Redakto 3. Preskaŭ finite nun. Redakto 4. Ili ne ŝercis pri tiu lasta parto. Ĝi daŭras pli ol 7 paĝojn. Tamen estas tre amuze, eble la plej bona. Redakto 5. Ĝi ripetas kaj ridis ekzakte 1000 fojojn. Mi kalkulis. Redakto 6. Mi komencis fari miajn proprajn ŝercojn nun. Redakto 7. Ĉu iu volas vidi filmeton de mia beba fratino?